King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. O nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu, nuan ka, o apostol, uling ika'y minunang diling minaldok king kalis ning Ginu. Ipanalangin mu kami, o nuan a Santiago. Ba ming apaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. O Dios, uli ning pakalulu mu, binye meng talapamilatan ing nuan a apostol Santiago, alimu ning kayarian Espanya, nune pati na keni king Betis, ing balen ming sinta, king keyang pamanampun at pamamilatan, iligtas mu ke sana king sablang kasiran a ume nang dumpa, ipanigapu mi pu keka, at uli naman ning pamamilatan na, ipagkalub mu sa kekami ing ayabut ming nabangnan, ing tune katahimikan a alang kapupusan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun pu, iyabe tala pu king panalangin tamu ding makatuking kapasalamatan kambe da ring karelang pamilya. Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Roque Gomez family, Narding and Teresing Bautista, Juan Mendoza, Peter and Nena Kayanan, Toval and Lizelle Kayanan, Tony and Annette Kayanan, JC and Faith Kayanan, Jenny and Denden Obedesi, Edward and Jacqueline Bautista, Pablo and Reynaldo Giao, Cons and Bless Apimwar, Ed and Sel Gosioco, Aurora, Francisco, Rosel, Freddy, Froilan, and Fritz Rose Domingo, Avelina Santiago, Pilar Ocampo, Roms, Paul Christian, Ashley, Carlen and Claire Santiago, Raquel and Rixie Infante, Rochelle and Christian Manlutak, Janice Carmona, Resty and Marites David, Roy Between, Bong and Wena Kayanan, Roseler Between, Leng Between, Joe and Donna Kayanan, Dr. Neil Christopher Kayanan, Al and Lizelle Vitug, Edgar and Reina Parbo, Con and Nelson Parbo, Titus and Ana Marie Parbo, Lydia Condolea, Tina Prado, Prolan and Ivy Dizon, Jeremy, Daisy and Claire Ocampo, Al Fernando, Marcelino and Mary Lou Serrano, Marlu Serrano, Mark Louis Serrano, Nino Aquino, Riza Añasco, Yoli Tayag, Jeffrey and Joshua Tayag, Jacob, Jesseline Jackson, JC and Jacob Lacap, Kenneth and Annie Tumbokon, Jonel and Cherry Dakotanan, Felix and Ellie Dizon, Feli Hiyamizu, Yoli Churukubo, Patricia Ikoma, Joanne Fusoku, Apung Tina Yuzon, Judy Simeon, Avelina Salonga, Doktora Leleng Santiago, Pong Serrano, Lucy Mercado, Ayan and Feli Mendoza, Almario Sikat family, Vicente and Juanita Regala, Marvin and Cheryl Regala, James and Margie Supin, Dave and Maricon Starwalt, Brian and Marlene Later, Chito and Irene Between, Irish Jomai, Enzo Sagmit, Lilia Perez, Vine Oscar, Zeta Zate, Lynn Itzuka, Natividad Alonso, Josephine Santillana, Between family, Dimalanta family, Aaron Hinco, Nora, Red, Louie, Sherwin, Mary, Daryl Cambal, Rodriguez family, Jesse and Kathy, Jade, Charm, Junjun, MJ, Jeremy and Daisy Ocampo, Jose Ocampo, Mary Claire Ocampo, Irene Cruz, Elena Castro, family of Carlos and Purita Mariano, Rivera Cuenco family, Garcia Cuenco family, Carag Cuenco family, Dries Cuenco family, Cuenco Coghill family, Barbero Cuenco, Bobet and Lenny Cruz, Linda Tantenco, Gilbert Kiambao, Valentina Maria Teresa Pakatkatin, Gozum Sunglao family, Lazaro Santiago, Eliza and Ernesto Canlas, Edna Santiago, Edwin and Maricar Santiago, Romano and Elsa Castro, Eric and Jessil Santiago, Johnny and Elvira Dumapit, Emmanuel Santiago, Ramir and Claire Rembulat, Christian and Kislin Gozum, Joseph and Clay Santiago, Rico and Cherry Reyes, 25th wedding anniversary, Arthur and Thelma, wedding anniversary, Barangay San Agustin, Sitio Virgen de los Remedios, Dalakitan, Legion of Mary, Children of Mary Immaculate, Ryan and Grace Laksamana, wedding anniversary, Romero and Santiago family, Saling and Lita de Leon, David family, Manuel, Epifania, Doc, Mike, Liza, Marvin, Cherry, Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Jaime, Junjun, Jolie, Javier, Melchor, Clarita, Victor, Bensi, Ryan, Mau, David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago Tantenco, Eric Dush, Santiago family, Pangan family, Ladies of Charity, Natalia Garcia, Honor Serrano, Aurora Guanlao, Arcela Ocampo, Marlene Bustos, Lilia Isip, Juliet Alfonso, Arsenia Evangelista, Herminia de Leon, Gualberto and Rosario Gozum, Abner, Eugene and Lionel Gozum, Willie and Nena Gozum, Angelito and Amelia Bacani, David and Marlene Bustos, Paul and Acela Ocampo, Zenaida Emerito David, Zane Manabat, Emerson and Ken May David, Josefina David, Dolor Royo, Santiago Apostol Media Group, Manlutak and Tugay family, Juan Angelo Regalado, Lito, Melda, Darwin, Milet, Samuel Jr., and Jonah Regalado. Willie Layug, Rolando Flores, Ching Clemente, Antonio Salonga Sr., Juanito Kayanan, Liberty Garcia, Benjamin Kayanan, Jesus and Maria Tayag, George Tayag, Mary Jane Palma, Peter and Nena Kayanan, Toval and Lizelle Kayanan, Tony and Annette Kayanan, JC and Faith Kayanan, Jenny and Denden Obidesi, Eduardo and Jacqueline Bautista, Magdalena Layug, Leonardo and Remedios del Pilar, Ricky and Olga Giao, Dante and Raquel Dionisio, Nicolas and Nora Reyes, Rodolfo and Del Roque, Jeffrey Roque, Billy Joe Roque, Emiliano Marquez, Carlos Sichon, Corazon family, Eliseo and Susan Ramos, Nelson and Evangeline David, Ricardo Sr. and Esther Pasta, Julieta Salonga, Philip and Daisy Nulud, Boyet Sarmiento, Irish and Riza Pasha, Dominga Songco, Ray and Nitz Bolos, Joey and Joanne Bisda, Sara San Antonio, Julieta Salonga, Joe Kayanan, Raul and Edna Gatus, Rex and Robbie Armamento, Arnold Kayanan, Boy Bigian, Romnick and Francia Pasha, June and Cecil Bisda, Joey and Mariette Castro, Lauren Gozum, Alex Dungo, Darius Datu, Romeo Jr. and Cindy Garcia, Christian Garcia, Maria Cristina Garcia, Abner Guevara, Mr. and Mrs. Virgilio Amante, Nicole Odi David, Tess Cuenco, Cora Ocampo, Candy and Ricardo Pasha, Eloisa and Jomel Alvarez, Evangeline and Adrian Malvar, Gregoria Santos, Christine and Hil Bautista, Eli and Con Sunglao, Edmond and Jalin Ramos, Resty and Elizer Ramos, Mel and Claire David, Esther Ocampo, Michael Marcelo, Ricardo Marcelo, Mercy Mungcal, Nelson Del Rosario, Renato David, Hector Gamboa, Reggie Garcia, April Lopez, Priscilla Lopez, Fred and Mariette Kayanan. For the special intentions of Lai Ocampo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapno, Romnico and Herlinda Halili, Magtuloy family, Angeline Laquindanum, Rhea, Regina and Diane, Jonah, Cyril, Lindsay, Clang, Dane, Yvette, Eliza, Ocampo family, Santiago family, Gosum family, Clayton Gabriel Batak, Kevin and Pam David, Bernard and Kanoha, Lito and Mirai David, Kens and Kai David, Andrew Gabriel, TJ Hinco, Arian Tolentino, Nisha Ocampo, Jolan Pineda, Niel Ocampo, Nova Ocampo, John Benedict Bituin, Iris Joy Sagmit, Ira Joan Bituin, Ruth Ann and Yokris Manlutak, Dante and Lani Soriano, Lani Aquino, Roslyn May Bituin, JJ and Charmaine Bituin, Mark, Janie and Sky Bituin, Clang, Ton and Adrian Mendoza, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jenny Bisda, Cecilia Cruz, Luz Sason, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Nora and Nanding Mendoza, John and Alfred Kayanan, April John Marini Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Ireland Claire Franz Aldrin, Nina Arian and Neil Joshua Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joe, Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Michaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris and Liza Pineda, James Owen David, Josefina Ricafort, Ezekiel Manuyag Jr. and Jonah Cancio, Janus Richard Cancio, Lucia Serrano, Susan Samson, Corazon Reyes, Angelina Mariano, Jennifer Manibusan, Gertrudes Mariano Cruzada, Sherlyn Balahaidia, Brian Agustin, Michi Rose Grama, Isabella Sky Grama, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexon David, Evelyn and Andre, Christian Manlutak, Erica Zamer David, Renzi Mercado, Crystal, Shane and Ella, para king kebaitan da ring makatuki, Mike Glenn David, Ella Fiona, James Gozum, Thomas Baker Giao, Kendra Miel Bautista, Alan Kayanan, Adelaida Soto, Raul Pontanos, Lawrence Santos, Boy Dunca, Josette Mendoza de Ausen, Nino Amiel Ocampo, Ella Juanitas, Marcus E.J. David, Mariano Athena, Sally Angeles, Lawrence Santos. For the speedy recovery of Estrelita Soriano, Domingo Sharon, Wenceslao Canonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Priscilla Aguilar, Luciano Aguiluz, Nancy Forigay, Herminio and Eric Mañalac, Marcel Cuenco, Orit Austin, Leonelo Wenceslay, Jordana Mezzetti, Kit Villa, Ervin John Musni, Joseph Gosum, Princess Serrano, Henedina Bituin, Apung Justa Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Canonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Jobert Gosun, Feby Tanga, Gloria Felipe, Crisanto Ducut, Felix Dizon, Gloria Dizon, Francisco Dimalanta Jr., Roberto Alonso, Magdalena Zeta Sate, Irene Bituin, Rose Roman, Danilo Dimalanta, Vine Zeta Sate, Danilo Dizon, Ben and Victor Lagman, Linda and Pedro David, Florencio Lozano, Lota Salenga, Helen Romero, Francel Santiago, Ernesto Mendoza, Dominga Barbo, Melinda Sambili, Angelina Nicolas, Desmond Malik, Richie Rivera, Connie Esguerra, Ising Romero, Annalisa Vitug, Marcela Gamboa, Vicente and Juanita Regala, Catalina David, Romeo Manabat, Marcelo Dato Jr., Irene Tiambao, Tina David, Ruth Manloco, Sitang Santiago, Titus Parbo, Randy Iray, Jen Ferrer, Lara Cortez, Edgar Garcia, Edna Alonso, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Romeo Dato, Leo and Cristobal Sicharing, Esther Nakpil, Dr. Rene Susi, Jill Bordus, Salvador Mina, Antonio Nulud, Sani Ducut, AG Tantenco, Francis Kiambao, Jomar and Minerva Kiambao, Reynaldo Regala, Aurora Teng, Arian May Tolentino, Betty Romero, Marlene Hinco, Rodolfo Alegria, Sheila Cuenco, Amado and Purisima Capati, Venancio Maglangke, Humphrey Heroso, Edith Mungcal, Ederlina Malyari, Maribel San Juan, Yano San Juan, Ricky Lusong, Epifania Melchor, Reynaldo, Cristina, Jaime David, Ronald Cuevas. For the eternal repose of the souls of Tomasa, Melencio, Jessica, Claire, Santiago, Nonelon, Jeffrey, Pablo, Bernadette, Maxima, Peñaflor, Bartolome, Mariano, Paulina, Josefina, Adolfo, Leonardo, Paulina, Victor, Asuncion, Miguel, Diosdado, Ireneo, Cristeta, Irene, Berta, Valentino, Gerardo, Virginia, Jesus, Gloria, Rosario, Evaristo, Emerenciana, Faustino, Macaria, Brycer, Primo, Mario, Raimundo, Maxima, Roxanne, Godofredo, Carlos, Purita, Juanito, Jesse, Susing, Maria Paz, Gregorio, Francisca, Eustaquio, Elena, Severina, Rebecca, Rosalina, Clemente, Savina, Mariano, Ram Hyun, Antonio, Rodolfo, Ursulo, Eduardo, Josefa, Charito, Rolando, Raul, RJ, Bernabe, Jose, Beatriz, Ben, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Jeffrey, Feliciano, Romer, Ramon Ricafort Jr., Jose, Candelaria, Lorenzo, Angelo, Lorenzo, Jose, Antonio, Ramon, Purificacion, Carmen, Jesus, Mercy, Juanita, Fulgencio, Abel Sr. and Jr., Rosita, Ernesto, Marlene, Romeo, Danilo, Epifania, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Teresita, Alfredo, Lucila, Ronel, Rowena, Emmanuel, Generosa, Eduardo, Reynaldo, Renato, Pangan, Belen, Roberto, Flora, Constancia, Quintin, Belenciana, Froilan, Quintin Jr., Roberto, Antonieta, Jesse, Reynaldo, Julio, Julia, Loreta, Rene, Angel, Amparo, Hamilcar, Medalia, Valentina, Patricio, Pedro, Cecilia, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Melanio, Felicidad, Antonio, Florentino, Abel Senior and Junior, Rosita, Jacinto Junior, Teresa, Vicente, Felipe, Paul, Christian, Philip, Vincent, Paulina, Feliciana, Macario, Alfredo, Adelaida, Macario, Flora, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious, Angel, Ruben, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Loriana, Heidi, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela, Rafi, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Francisco Senior, Gloria, Meliton, Diosdado Senior, Herman, Marcela, Demetrio, Escolastica, Michael, Jose, Arsenia, Jose, Dionisia, Esther, Severa, Olivia, David, Eusebio, Arsenia, Esperanza, Ernesto, Enrique, Rosalina, Elena, Romel, Leonardo Macaspac, Narciso Senior, Iluminada, Roger, Consolacion, Nemencio, Teofila, Gerald, Jason, Ines, Francisco, Chris, Norberto, Aurelia, Beatriz, Angelito, Wendy, Carolina, Miguel, Pasencia, Ernie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Jesse, Humbiliana, Ronnie, Among Popong, Dominga, Pedro, Milagros, Ernesto, Catalina, Gregorio, Mylene, Magdalena, Zoilo, Catalina, Berta, Marivic, Generoso, Turla, Benjamin, Ulysses de la Rosa, Remigio, Estelita, Pacifico, Bienvenido, Isabela, Antonio, Crescencia, Moises, Angelito, Dante, Fausta, Honorato, Edwin, Roberto, Emerito, Regino, Skyle Cali, Cecilia, Celedonia, Bienvenido, Ernesto, Emmanuel, Leticia, Jose, Maris, Martin, Gloria, Senti, Erning, Doming, Saring, Boy, Amado Senior, Berhonia, Arsenio, Valentino, Ireneo, Rosalina, Florencia, Jesus, Conrado, Moises, Amado, Crisanto, Balasisa, Conrado, Maria, Darwin, Marvic, Ruby, Eli, Ricardo, Crispina, Luis, Agustino, Georgette, Aquilina, Honorata, Luis, Norma, Alejandro, Angela, Romeo, Rustico, Ligaya, Rodolfo, Geralda, Ella May, Escolastica, Jesus, Ambrosia, Asuncion, Maria, Joaquin, Concordia, Isaias, Valentino, Belen, Silverio, Romeo, Domingo, Alejandria, Delia, Rita, Alma, Francisca, Africa, Teofila, Maria, Victoria, Policarpio, Donardo, Danilo, Luz Faminda, Herminio, Pedro, Lorenza, Macario, Juanita, Danilo, Romeo, Maxima, Francisco, Marina, Erlinda, Orlando, Purita, Elpidio, Soledad, Leon, Remy, Pising, Ramon, Enrey, Boy, Amor, Diosdado Junior, Bernabe, Pasita, Maria, Jose, Remio, Milagro, Santolin, George, Apong Abling, Victoria, Teofilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, at Gregoria, Gloria. At ding mal dang kaladua king purgatorio, lalu na karetang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, isindu tayang parakalan ing kekatang patron, Santiago Apostol, king kayang novena. Ya ing anak nang Zebedeo at Salome, kapatad neng San Juan Evangelista. At ya meging martir ya, pepatabtab ne batal Herodes Agripa. Kanita lalu tayang aparangalan ining martir at apostol, sisian tala't pagkalungkutan ding kekatang kasalanan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at ing pangapatawad ding kasalanan tamu, para tatsang manatiling tapat king pamanupad king utus at turu na, anggang idala na kata king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O mayupayang tutu at e mayayakit a Dios, pinawi mu ing dalumdum ning metung sikluban, anyang dinatang ing sala mu karing bie mi. Ituru mu ke sanang mipasyag king pangabait nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ing Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Balu tamu king akilala taya ing Dios nung tutuparan tala ring keyang kautusan. Ing sasabing balu ke, dapot e na la pamintuan ding keyang utus, iti malaram ya at ala yu keya ing katutuan. Dapot ing tutupad karing amanu na ning Dios, ganap na ing lugud na king Dios. Makanyan tamung abalu king iya atyu kekatamu. Ing sasabing manatili ya king Dios, sukat yang mibie-bie kalupa ning bie nang Jesucristo. Pakamalan kung kakaluguran, e ya bayung kautusan ing susulat ku kekayu, nune ing sadyang kautusan a atyu kekayu manibat na king minuna. Iti ya ing dimdam yu nang mipanaral. Makanyan man ituring yeng bayung kautusan iting sulat ku kekayu. Bayu ya uling lilipas na ing karalumduman at saslag ne ing tune sulu. Ing katutuan niti meyakit king bie nang Kristo at mayayakit mu naman iti kekayu. Ing sasabing atyu king sala, dapot kasama ne ing keyang kapatad, iti atyu ya king dalumdum. Ing lulugud king kapatad na manatili ya king sala, at e ya maging sangkan king pamikasala ning kapara nang tau. Dapot ing ninumang masama king keyang kapatad, atyu ya king karalumduman, lalakad ya king dalumdum, at e na balu ing keyang pupuntalan, uling binulag ne ning dalumdum. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu, bustan yang tumula ing banua, bustan yang magsaya ing yatu. Ulitan taya pu. Bustan yang tumula ing banua, bustan yang magsaya ing yatu. Dalit kayung bayung dalit king Ginu, dalit ka king Ginu, o meto yatu, dalit kayu king Ginu at purian ye. Pakibat. Bustan yang tumula ing banua, bustan yang magsaya ing yatu. Ihayag yu aldo-aldo ing pamagligtas na kekatamu, ing keyang kayupayan karing bansa, ipasyag yu at ding makapagmulalang dapat na karing sablang tau. Pakibat. Bustan yang tumula ing banua, bustan yang magsaya ing yatu. Ing linalang king banua, ya ing Ginu, makapadurut keya ing ligaya ampong kamalan. Kayupayan at leguan ing atyu king keyang templo. Pakibat. Bustan yang tumula ing banua, bustan yang magsaya ing yatu. Talakad tamu pu. Ing amanu meging tau ya, at mekiagum yang kayabe tamu. Karetang tinanggap at meniwala keya, pigkalub ne ing karapatan maging anak no ning Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Miras ing aldo ban tuparan da ri Jose at Maria ing yuyutus na ning batas nang Moises at gampanan ing seremonia ning pamaglinis. Inya dela re ing anak king Jerusalem ban idaun de king Ginu. Iti ya ing makasulat king kautusan na ning Ginu, ing balang pangane lalaki kailangan yang mitalaga king Ginu. At minta la naman karin ban midaun sakripisyu antimo ing yuyutus na ning kautusan na ning Ginu, kaparis a pati-pati o kaya aduang pitsun. Ating metung a lalaking manuknangan karin Jerusalem, ing lagyu na Simeon, metung yang taung mayap at makitakut king Dios. Pepanayan na ing pamagligtas ning Israel, ing Espiritu Santo atyu kaya, pepabalu na kaya ning Espiritu Santo king e ya mate anggang e ne akit ing Kristo a pengaku na ning Ginu. King agyag ning Espiritu Santo, linub ya i Simeon king templo. Anyang ding pengari nang Jesus dela re king templo, ban daptan ing yuyutus na ning batas. Kimu na neng Simeon ing anak karing kayang takde, at migpasalamat ya king Dios, ngana, Ginu, ngening tiparan mu ne ing kekang pangaku, paburen mu neng painawa ining kekang alipan. Ikit da na mu rin ding mata ku ing kekang pamagligtas, a kekang sidya king arapan ding sablang bansa. Metung a sala a pakilala king kekang dalan karing pagano, at munye dangalan king Israel a kekang balen. Mipamulala la ring pengari na ning anak, anyang sinabi nang Simeon tungkul king anak. Binindisyunan na lang Simeon at ngana kang Mariang ima nang Jesus, Pinili ne ning Dios iting anak para king kapahamakan at king kaligtasan da ring dakal king Israel. Makatalaga yang maging tanda a ibat king Dios, dapot ding dakal a tau libakan de. Makanyan mibulalag ing isipan ding dakal, at ing kalungkutan a kasing taram ning metung a sundang, sugatan ne ing pusu mu. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pakamalan kung Among, kekatang masipag at maganakang kura paroko, Reverend Father Rao de los Santos, kekatang kabalen at konselebrante, Reverend Monsignor Tony Dumawal, pakamalan kung kapatad king Ginu tamung Jesucristo. 500 a banua ing panyatang na ning krus at ning ebanghelyo nang Kristo king kekatamung bansa keng Marso 2021. Inya iti metung yang maulagang dake ning kekatang kasalesayan anting metung a bansang Katoliko. At miras keti kasalpantayanan uri la ring apostoles at disipulos ning Ginu tang Jesucristo, at agpang keng leyenda, ding misionerong miras keti Pilipinas, disipulo na lang Santiago Apostol. Uling i Santiago, dela ne ing ebanghelyo karin Espanya, at ding paring Kastila, dela ra naman ing ebanghelyo keti Pilipinas. Nya dapat pu ing pasalamat tamu king regalu na ning kasalpantayanan. At ninu talaga ing panibatan na ning kekatang kasalpantayanan? Alang aliwa, nune itang malating pungul, tambingut i mabisapuak king metung a lalabangan king kuweba ra ring animal karin king Belen. I Kristong malating bingut, Dios a tutu at taung tutu, a ibat banua, metung yang ikaduang persona ning Santisima Trinidad. Pekalati-lati na ing sarili na, meging bingut ya. Ninu ing tatakut keng bingut? Para ipakilala kekatamu, ya ing tune presensya, pangayatiu ning Dios kekatamu, ing kekatamung Emmanuel. At ining Emmanuel a ini, kompletu yang magdepende at ing kayang e gana-ganang pamangailangan, ibat ya karing kayang lelangan. Nung ing Birhen e ne pasusuan ing Anak na ning Dios, nung e ne lampinan, nung e ne dilwan, nung e ne pakanan, nung e ne payamalanan, mate ya ing Dios king kayang pangatau. Dapot, o yan ing makapagbulalang misteryo ning amanung mikatawan tau. That God depends on His needs, on His creatures, on Joseph and Mary. Nung e manintunan ing karpinterung San Jose, nung e ne sesen at pakanan ing Niño Jesus, e pu malaus ing kekatang pamanatbus. Potang i Kristo, idaun na ing kompletu ing bie na karin king dutung na ning krus karin king Kalbaryo. Nya, malati ya pa i Jesus, atin neng anino ning kayang kamatayan, king pamakisanmetung na ning indu na keya. Nyang lungub la king templo, ban gampanan ya agpang king kautusan na ning batas, ing puripikasyun, o ing pamaglinis ning kayang pengari, ining 40 aldo bingut a iti, balang ka-40 aldo dapat idaun ne, italaga ya ing anak a pangane king Ginu. Ing numerung 40 importante ya king Biblia. Akit ta keng 40 aldo, migayun na i Moises, bayu na la tinggap ding 10 utus ning Dios. 40 aldo, 40 bengi, migayun na ya ing Jesus, anggang nyang tuksuan ne ning demonyo. 40 banua, luyun-luyun la king desierto, king ilang ding Israelitas, bayu la lungub king labuad a pangaku. Ini mengari nang payaninag kekatamu, datang na ing kaligtasan da ning mabilug a yatu, o ing Israel, king panyatang na ning Ginu. Nya ing kekatang ebanghelyu ning bengi a iti, metung yang talete a kokonekta na la reng aduang tipan ning Sagrada Escriturang Kristiano, ing Matuang Tipan ampon ing Bayung Tipan. Ing Matuang Tipan, tatalakaran ne antimong representante nang Simeon. Uling i Simeon, malama neng manenaya, buri neng akit ing kaligtasan na ning Israel, at menalangin yang ngana, sana pu, Ginu, e mu ku pa mu kukunan a bie anggang e ke akit ing talapadatbus na ning Israel. At metupad ing panalangin na, inyang linub la San Jose ampo ing Birhen Maria, kimuna ne ing bingut king takde na at nganang menalangin, Ginu, ikit da na ka malyari neng painawa ing talasuyu mu, uling ing kekang amanu migampanan ne. Ining anak a ini ngana, mitalaga ya para king pangabagsak at king tagumpe na ning Israel. At linawe ne ing Birhen Maria ngana, at ika, ing metung a sundang tarakan ne at sugatan ing pusu mu bang mibulalag ding dakal a kaisipan. Yan ing tipolohiya, yan ing anino ning daratang a lasat kamatayan ning krus, at kambe ning indu na lalam king krus, Madre Dolorosa, potang iya idaun na ne ing kayang katawan at daya karin king mula na ning Kalbaryo. Nya, ing Pasku, e ya mu pu pane asabi tamung masaya, ampong madakal a makasanting a selebrasyon. Pero, kambe na ning saya ngayan, atin ne mamagape ing dalundum na ning Pascual, misteryo Pascual. Nung ngeni Pasku ya, ating kaduang Pasku, a yapin ing Paschal Mystery, lasa at kamatayan na ning Ginu. At i Santiago, pekiapusan ing kayang maestro, uling ing disipulo, e maigit king kayang maestro. Nya iya dinaun ing bie na anting martir, karin king Jerusalem, inyang i Aring Herodes Agripa, inutus na ing matabtab ya batal i Santiago, e na buri ing ipahayag ne at ikalat ing Kristianismo king kayang sasakupan. Nya sana pu, busal na ning Pasku ngeni, at busal na ning pangabait na king bie alang anggang Santiago, itamu ngan sana, kalupa na ning Birhen Maria, busal na ning kekatang katahimikan, busal na ning kekatamung pamabule-bule at nanamnaman ing kabaldugan na ning Amanung Dios a mikatawan tau, sana pu lalung mitas, dagul, miragdag at sumulung ing kekatang kasalpantayanan, muna king pamilya tamu at king balang taung kekatamung kapatad. At akikilala taya karin ing dignidad ning metung a anak nang Dios. Nya, ing misyun na ning Ginu tang Jesucristo, inyang mikatawan yang tau, e mu ing patawaran na ing kekatang kasalanan, nune idake na katamu ketang kayang divinong pangaDios. At kanita, ing tau mitas ya, mikapangaadle yang kadiosan, at i namang Dios a tutung ibat banua, makisanmetung ya king kekatang kabilian at kondisyun a makatau. O yan ing ausan dang makapagmulalang pamilibayan, a wonderful exchange. King ing Dios makilibe ya king porma na ning metung a yalipan, anting anak balati mibait a maina ket metung a pungul karin king lalabangan. At ing tau namang makasalanan, mitas ya ing kayang dignidad. Uling ya ngeni kapatad neng Kristo, at itamu, mirakayanan tamu ketang kayang pangaDios, mikakapatad ta ngan king pamilya na ning Dios, at uli na niti, ing pangabait na ning Ginu tang Jesucristo, gewa neng metung a pamilya ing mabilug a yatu. At kareting miyembru na nganayan ning mabilug a yatu, ating saslag at magningning ketang karelang panyulung ning karelang kasalpantayanan, inya todo-todo susuku re katawan at daya ra angga king kamatayan na ning metung a martir, antimo i Santiago Apostol. Amen. Talakad ta pu. Kaluguran kung kapatad, kaniting banal a panahun, manalangin tamu king Ibpa tang atsu banua, a mibulalag king kayang ganaka para king tau kapamilatan na ning Ginu tang Jesucristo. Nga tamu pung manalangin, Ginu, manigapu ke keka. Itangan pu. Ginu, manigapu ke keka. Para king kabilugan na Santa Iglesia, ipagkalub no sana ning Dios keya ring bunga ning pangabait ning Talapagligtas, a ngeni masaya nang pagmasusyan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manigapu ke keka. Para king meto ketawan, ikatula ra sana ring sablang tau ing kapayapan a mipahayag kapamilatan ding anghel para karing taung mayap a pilubluban. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manigapu ke keka. Para karing sablang kayanakan at anak king yatu, mirakayanan la sana king lugud ning Dios a meging anak mu namang malati. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manigapu ke keka. Para karing pakakalulu at atsu king kagipitan ding sablang mebalu at ulila, aranasan da sana ing lugud ning Dios a meging kalulu, uyab ning lugud na karela. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manigapu ke keka. Tahimik tala pung aduan ding sarili tamung intensyon. O Dios a Ginu mi, ike sanang magsaya king pangabait ning kekang Anak. Mibait ke sanang pasibayung kayabe na, ya ing migdalang bayung bie keti king yatu, i Kristu a kekaming Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, kanita ing kekatang daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain mi, kaniting makapagmulalang pamilibayan regalu, ibat karing sobrang pigkalub mu kekami, daralan mi keka reting daun a kalibe ra, ipagkalub mu sana kekami ing bie mung alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Salamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matuli. Tune pin karapat-dapat at matuli ing pasalamatan ta kang parati at nu man karin. O Ibpa, Dios ming alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti kakatman mung tula ring pusu mi, ngening kakilala mi i Kristo ing pangapahayag ning lugud mu. Alang matang menakit king keyang ligaya bilang Dios, dapot ngeni mayayakit ya anting metung kekami. I Kristo ing Anak nang mung bayu ya pa king sablang panaun, dapot ngeni mibait ya king panaun. Dinatang ya ban iyangat na ing sablang bage king keyang sarili, ban ibalik ing pamisasanmetung king kabilugan a lelangan. At tairan ing katawan ibat king pangawale na king kekang kayarian. Uli na nita kambe ing sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, dahil makiabe lang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalan pu mi, pabanalan mu sa reting ain kaslag ding Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamaras at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Misteryu ning kasalpantayanan. Nya ini gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu, king kami sanang makinabang king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco a kekaming Santo Papa, i Florentino a kekaming Arsobispo, i Aniceto, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Ganakan mu la naman, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, Birheng Indu ning Dios, kayabe nang Apostol Santiago at ding sablang apostol, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. King kautusan ning mengabus kekatamu at miyalkus king dibinung turu na, ngatamung manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta ngeni mikakapatad tangan king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Mapilan mu pung kapabaluan. E la mapilan, dakal la pu, sana pu e ko mainip. Mumuna pung dili, samantalanan taya kabang atyu ing kaluguran tamung Arsobispu, i Apung Setu, para i-bless ya pu itang mosaic, dinukit keng tiles, na gewa na pu ning metung a inhinyero ibat king Bulacan, i lagyu na Rodelio Concepcion, keng drawing na pu ning kekatamung sikat a kabalen, i Kong Willie Layug, bayu ya pu ikana kening entrada ning pisamban, bindisyunan taya pu kaybat na ning misa a iti, panimuna nang Apung Setu. So, kaybat na pu ning misa, kaybat na ning tauling dalit, munta ta ngan pu ketang arap, ba tayang alben at bindisyunan ining mosaic na megawa pu para kekatamu. Kaybat pu, atin pa pung ticket pamisali para keng raffle tamu keng January 10, at deta pung mekasali na kailangan yung i-remit deng ticket keng January 3, ba pung mabilis ing pamaglista kareti. Bukas pu, denggang bale keti Betis, tanggap la pung lamak. Denggang bale, per bale, tanggap ta ngan pung ditak a lamak. Ini pung lamak a ini, e ya ayuda, e ya pu saup, e ya pu relief. Lamak ya pu. Grasya yang ibat king Dios. Ganaka yang ibat karing kaluguran tamung kabalen, na kusang lub maganakang midaun ketang agyu da, e king sobra da. Keng pung agyu da midaun laban kanita, itamu ngan keti Betis, midinan tamu pu kening grasya nang Santiago, kening lamak na ning Apung Ginu. So, ipamie da pu, i-bless la pu bukas alas 6 ing misang abak. Dat denggang Barangay Pastoral Council Presidente, ila pung kumakan iting lamak, kaybat pamie da pu karing pibale-bale. E ko pu pupunta karela. Ing lamak, miabut ya pu karing gang pibale-bale yu. At pasalamatan ke pu kaniti ing kekatamung presidente ning kekatamung Fiesta Committee ngening banuang iti, i BM Tonton Torres, at ding kayabe na pu reng dakal a miyembru na ning Fiesta Committee, pati na pu reng maganakang meging kapitan baintau, kapitan dalaga, na ala pung tinutul karela anyang lapitan mi la, ban midake kening atyu karela, ban midinan ta ngan pung abias ngening fiesta nang Santiago. Kaybat pu, ngening bengi pu, kaybat na ning misa, kaybat na ning blessing tamu, maganap pu ing kaugalian tamung serenata. Ring metung a bandang musiku ning Provincial Capitol, pugayan de pu i Santiago kapamilatan ning pamagtigtig mialiwang piesa ning musika. So, pwede ta pung makiramdam kaybat na ning misang iti. Bukas pu ing fiesta tamu, fiesta nang Santiago. Atin pung pamangan mi-serve balang kaybat misa, pero bawal pu ing bisita. So, pakisabi pu karing bisita yu, bawal pa mu pu ing mamisita, makipamiesta keti. At maski magfiesta tamu pu, sana tukin yu ing protocol pu. Bukas pu maging striktu kami keng protocol, alang face mask, alang face shield, e mi la paluban, kaybat proper distancing, ampong mag-alcohol tamu, kaybat misa pu. Kaybat, pasalamatan taya pu ing kekatamung migmisa ngeni. Balu yu pu, yang mismung minaus kanaku, yang mismung migkusang migpresinta, ba na katamung akayabe at apagmisa kaniting kafiesta na ning kekatamung patulunan. Anggang pung matua ne, e kukupas. So, pasalamatan taya pu at palakpakan ing kekatamung Arsobispo Setu. Among, dakal a dakal pung salamat kekayu. E yu pu pagkait anggang retired na kayu, ing pangaibpa yu kekami pu. Dakal a dakal pung salamat. Balu yu pung i Apung Setu, ing first assignment na pu keti ya king Betis. Oneng 5 months ya ku nung mi-assign keti, balamu temporary. Pero ya pung mumuna nang assignment iting Betis, anyang iya pung Diaz pu ata yang parish priest. At siyempre pu, pasalamatan taya mu naman pu ing kabalen tamu, e ne pu aliwa kekatamu, mas basta tinaus ke, atyu ya pu sasaup kekatamu, ya pung Tony Dumawal pu. Maraming salamat. At tauli pung dili, buri keng pasalamatan ing kekatamu pung patulunan i Santiago. Dakal pu sasabi, among karakal mu apagawa, ngara makanyan, among karakal milyari, anggang pandemya, anggang mig-lockdown, tuloy-tuloy ing serbisyu tamu, tuloy-tuloy ing pamidaun tamu, tuloy-tuloy ing pamiyabe-yabe tamu anting metung a parokya, anting metung a balayan. E pu kanaku ini, e uli ku pu. Uli na pung Santiago. Yang tahimik manigobra, yang tahimik kukusad mangabayu. Kanita pu sasabian yu, daramdaman ya mangabayu, ingatan na kayu anyang panahun ning lahar. Ngeni pu panahun ning pandemya, e tayu man daramdaman, pero tahimik ya pung lalakad i Santiago, ban antabayanan na katamu, ban ingatan na katamu, ban bendisyunan na katamu. Buri ku pung pasalamatan taya bayu ing sabla. So, dakal a dakal pu salamat, Apung Santiago. Palakpakan tayu pu ing patulunan tamu. At tauli pung dili, bisa ku manyad saup, anu pa ya da pu reng EMDC. Reng EMDC, aduan ku ing saup yu para ilipat la reng tents. Deng pung adua, tulid na ning pasbul la reni, deng adua arap pisamban pu. Okay, deng EMDC. Kaybat deng knights, ampo reng maidens, sumaup la pu king BUB ban ayusan taya ing BUB at linisan, pati ing museum. At dakal a dakal pu salamat king menyidi tamu ning kandila ning Kapaskuan, i Atsing Esther Beltran. Dakal salamat, Atsing Esther. Thank you. Kita mu pu, dakal a salamat pu kekayu ngan. Manalangin. Manalangin tamu. O Ibpa ning lugud at pakalulu, parati sang manalumpakan ing bie mu king upaya niting banal a misteryo. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Ambe na pung panaraw, at i Monsignor Tony, mipagkalub ing tauling bendisyun. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Eukaristia miyampang ne, pakiapusan taya i Santiago, ketang kayang katapatan, king Niño Jesus, a kayang maestro, kompletu neng todo-todo sinuku ing bie na para king kayang kasalpantayanan. Salamat king Dios. Salamat king Dios. Buri ku pung pasalamatan deng midaun kaniting banal a misa, reng Barangay San Agustin, Sitio Virgen de los Remedios, Dalakitan, Comi, at Legion of Mary. Dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganakan ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu, king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.